Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 28 tarík, 5 mac, 2020. Añí Nur Fattarkilla Hawalong. Ónorare Rohingya Mukor TV ttú foila cúrur mazé beci hóbor aijja. Hóboror uore hóbor, ar beci hotá yó. Moot ailé fiañrattú fak gasá. Ekká for ze moppara asé, híin no tulíbo buli hoiyé, iya, tulíbolla buli ore mukammol no, mani mockari goijjé de hoi, mozak goijjé de buli hoiyé. Ekká for ók córimu. Mok ókkolor solluk. Brukor President Thung Kingor awaz. NLD partyr dhal militaryr uore. Tóile Rohingya ziín niki hodún Feruanor ikká ikká hoilé yó de asé, fiçot uçé hísafe, yíano gom gorí hoói no farir. Añárar kiccú báiyain Feruanor kando óiye eno hoóito dhor óiye uá. Kiyá? Feruanore faní yó no gosé, ar kule yó no gosé. Faníye latí mariyóre kulot tulí de, kule latí mariyóre fanít felai de, no gosé de. Rohingya hodún Allaye basok bos, e halot óiye. Kule no gosé de fanít melai diyé né, ya faníye hotónor modé kul dóra de, naki faníye gili fele, Allah behétor zane. Híinor hotá. Tóile ei sob ciz aijja bout hotá asé, zeddúr foijjonto zai fari, zeddúr hoi fari. Uggúa Rohingya fiañrar moot ailé fak gasá en hoddúa harbari bari. Duniyait mazé COVID-19 nuarer. Bura morer, fuare dórer ar eri der. Fuattú immot añí añáttu no óibo de yían, lekin buraye bafollai biyaram thani liyaiyér, fuaye buralla. Tóile endila woktót mazé idor hóuc uiththé, mane idor hóuc uiththé, maa bafottú foicá horí yó asé, fua ekka beraite teraite zadde héen óibo. Kiyá fiañrattú moot ailé fak gasá hoddúa. Firingottú fak fuçe en hoódde, oinor thalot zam mare. Moot hóde yían Allaye gorí fare de, endila woktót Bormar bútore asé de Rohingyar uore, 11 át faní, 7 át faní óile 3 át hom óibo hísabe mui baraiyóre hoónde, 11 át faní, éçe uore zaiyóre manúic morer bazi. Kúciye nuaredde. Te behétor ziyán Allar hókum asé yían ó, lekin koume cesta goillé Allar hókum yíanor uore háthai dibo en hoiyé. Lekin tou moot hóde yían ciz señsai loi zaiyóre mora goi fore, Allaye taráre basók. Te moronor gánde mori giyói, maa bafor hálot bottor óit fare ehón. Kiyá? Rohingya Bangladecót sef nái, oinno baár decót sef nái, Bormát sef nái, ítara bana moron. Toóu añáráttu ekkán mehénnot asé, honnán production bicí Allar mazé añárar de asé, oinno koumor dóil duwá fua loiyóre fet nobóre, hom se hom fañssúa, hom se hom fañssúa. Bec de 10 11 uwá asé, hé hísabor uore añára homiyóre furai nozar goi de. Mogó haçilé oinno koumó nuksan goillé añára hotó. Te Allaye basók bas. Yían óilde Mongdur mazé dui mikká fua beraité giyé de eçé moijjé de. Mahammod Cáh, 15 bosóijja, héttirín fua zodi góttu eri doódde óile, tuáñrattú gom gorí himmot no niya. Macállah. Te baki raha Aikkafor Moge ziyán niki Aikkafor mazé zaga bor zagattú Mog zaiyóre Rohingyar farare dohól gorí, Rohingyar mosóit ókkolóre kiyang banai, Rohingyare begór gorí, bedohól gorí, tuáñra Mog ókkole ziín gór duar baindé, korib 5000, 4000or uore en hoór, iín beggín sorkari amol loiyóre baindé dé. Ó lendi Mog rastar agat ziín kiyára miyára tuar iíne tohóno híin nosiné, iíne hoódde sorkare añáráre zaga der falla en hoiyóre bañdí felaiyé deri. Iín ó gór noó, hoóñr, hoóñr, goru ura, eri goru ura. Kiyá aksar issá Mog goru urat táke de, gorif. Ruáingar goru ura, yáttu baró saf. Mucór dhéra. Ruáingar mucór dhéra loiyóre, Mogor gór loiyóre borabor. 1000 or mazé sairgó fañssúa Mog de asé ekká goríyore, musolmanor 5% musolmanor dóil gorí sole de, 100% no. Héçe óite adúya. Te halotor uore taráre ítara sorkari bafe bua garaiyé de. Toi Bormar militariye ICJ r dhabba ziyán asé, yián ósibolla buliyóre ki goijjé de? Hóde yián 3 macor bútore lari do. Eén hoi goto 14 tarikká hotá ziyán hoiyé, 3 macor bútore tuáñrare akéri order dilam, iín zaga iínottú uçí zogói eén hoiyé. Iín ar zonor zobin. Lekin cis yián añárálla bicí gom óiye. Ar zonor zobin eén hoiyé de yián añárar ekkán document faittí, nam faittí. Ar zonor zobin eén hoiyé de yián. Mogor ehón ar zonor zobin óileyo ítara rosmi bua garaiyé de, ítara de ICJ r dhore na hoil de hotá yián. ICJ r dhor ziyán asé, híyane na hoil de hotá yián. Lekin ehón uçá no foribó eén hoór. Toi hoódde eçé taráiyo rosmi bafe táikke hísabe, taráttu habos fottor hín daháile duniyair maincóre, daháile sorkare ar nokca goríyore, sorkare nuksan goríyore, decóitta iínoré bedohól goijjé de eén hoibó buliyóre, tarár habos fottor hín óite fare, tará sorkar ókkole thani loi félait fare. Toi sorkare goijjé hísabe uá, toi tará bedohól uá no foribó eén hoór. Foóila ki hoil de? Hóde sorkare taráre oinno mikká zaga dit fare. Sorkare taráre oinno mikká zaga dit fare. Yián sorkare buzé, eén hoiló. Toi mazottí de honó koumor abas te eçé tulí no ane. Toi héçe bútore uggúa zibá zaga híinor 4-5 házar gór híinore héçe mazé uggúa sorondari mikká ziín asé, híine hoódde ki uçí zaa no foribó, híin de asé añárar duniyabi gínoré ósibolla, duniyabi aware, o abore de asé ósibolla buliyóre cis yián gorá giyé eén hoór. Toi eén hoódde yián motolob ódodói, yián edin hoil bidiyur sáñte, lekin yián ódodói ya. Tóile yián chance hone diyé? ICJ olaye diyé de. ICJ olaye taráre eddúr dil diyé de, eddúr dil diyé de, zeçé 4 macor zagat, 6 macor zagat, yián de 4 macor mazé tuillé de 6 macor zagat 9 mac gorí diyé, 2 bosóre tinbar uillé óibo. 6 macor zagar mazé 9 mac gorí diyé. 9 mac gorí diyé mottor 9 mac kélaiyóre zodi uggúa koumoré 9 mac no, 9 dinor bútore military sailé fana gorí félai fare. 9 mac kélaiyóre sistem goron hoóde yián taráre dhoóñr 1 bosór furusa diyé. Ekbar moddima, ekbar ekkán asring kenzallai 1 bosór furusa. 6 mac dile indi 3 mac aró barai diyé. Ítara yián foonor fóñti fóñti cis yiánoré ítara 3 mac dile yiánoré de asé ak hoóñrettu lamai félaiye. Yián Mogor duniyaire lamaiyé de yiáne héngorí caiyaiyó no goré. Akbar ugarer mazé leikké. Toi yián hoitó saidde ki, ítara de añárar namor mazé diyóre faida, añáráttu ekkána gorí faida óiye kiyá? Iín musolman ókkol táito de zobin, musolman ókkol girós asé iínor, tuáñra eçé aiyóre boiccó de en hoiyóre duniyaire zanaiyé de, híyan añárálla ekkán laf óiye, lekin ítara no uçédde yían, ítara no uçédde yían añáráttu gunari. Ítara de no uçér. Kiyá? Yían Mog ókkole, Mog ókkole, Mog ókcorimu Aikkaboré, Aikkabor mronimu zibá asé, prenimu zibá asé, ibá iín nize baze, iínoré de asé torkib gorí, tortifor sáñte de asé, ibá ham ibáre rosaiyé. Musolman zongói, héçe uore fóñti fóñti Mog aní buwá gorai don, Mog híinoré aní buwá gorai diyóre de asé, age loi zaibólla kucíc gorón, hítarallá rosmi banaibólla kucíc gorón, iín cis iínoré de asé, agottú lota rosaiyé. Mane sistem banaiyé, lekin añára gúmot táki. Añára gúmot táki. Aijjó foijjonto añáráttu beci cótor mazé hom se hom tin zon, sair zon maincótti, fañs zon maincótti dase azzú no morer. Añárar bútore hofat, kessú manúic to síteme Rohingya Thaimororé saport goré, cótor mazé 80 faisot. 80 fisote saport goré. Lekin 10 fisot manúic ar 20 fisottú 10 fisot manúic zar hotá fúne tar ikká óde. 5 fisot maincé tutule dilet gorí felaicé siyan. Éçe bútore dain or maincé goillé. Ar hodúne dairek duccúni goré dé, ar 5 fisot maincé dairek duccúni goré dé. Cótkara 5 parsent maincé ebbe duccúni goré, 10 parsent manúic ikká ikká, zar hotá fúne, zar zar mitinor mazé zagói. Zaré bou goi mitin, zagói aré bou goi duwa hána dile mottor ikká, bad de onne hodói, zargóiya. Itar ikká zagói. 5 parsent dainor manúic ziín asé, iíne saport no goré, uldha goré. Saport no goré, uldha goré. Ar hodúne saport no goré, duccúni goré. 5 fisot. Añáráttu cótot mazé cótotte saport gorá foribó. Duniyair hálot endilla de hétolla. ICJ ttú zottór mazé saiyóre taráre 3 mac ekkúañri de tókkuli di félaiyé, beit di félaiyé, añára yá furai giyói. Añára ehón ek bosóre ebbar moot di moile bazi ebbere nare nare no niya. Toi añára ehón zetó añára kucíc goríyum, mehénnot goríyum, saport goró Rohingya Thaimororé, átot foót dóriyoré, taráre bazi ókkol keéngoríba goró na en hoó. Ar honó rasta nái. Kula Arkanor hísab tuáñr átot táit fare. Hon zagat hozon moijjé, hoçé hottór fara asé, manúic hozon asé, manúic hozon mori giyói, ar hozon ziañta asé, maiyafua hozon, morotfua hozon, bura hozon, gura hozon. Ín beggín tuáñr hísabot táit fare. Hísafe dec no de. Honó hísafe dec no de. Honó teknolojiye dec no de. Sirif zan, decór bodolar mazé zan diya fore. Zanor kimotor mazé dec fade. Ar kiccú nái. Zanor kimot, zanor bodolar mazé dec faiba de tuñí. Bakigán ene hotá paza thú gorí faribá de hono ham nái. Étalla añárattú de asé beci Rohingya Thaimororé ape goríyoré, kucíc goríyoré, añára zetókkon foijjonto cóte cót age no zai, añáralla honó kamiyabir rasta nái. Uggúa maincé mone hoó de hétokkónor mazé uldha juab der. Uldha juab der. Ítara ki goijjé de? Íte ebbere boóñc, boóñc. Boóñc hoó de hodú fagilé danain tanain nelai ferai, bahol ziyán asé yían ebbe thang bola átor dóil dóro ói zagói. Bahol yían. Yíanor duwa hana gorí maincé bout uan yían boriyére boóñc, boóñc. Boóñc aró dhoilla dui dhoilla aró hoóñr falla. Tóile endilla yá manúic ibá. Honókkan duniyair mazé Rohingyare maincé gail diyé, onora bidiyó hín no duñraiyó. Íba uor mikká zaito saádde, intanetor mamalar mazé, duniyabi Yutubor mamalar mazé uor mikká zaito saádde. Císiyanore onora no duñraiyó. Císiyan ziyót asé, uggúa unlike mari di, halas. Baki ekka riport gorí dile halas. Zagói edduror mazé. Ekka riport de arser maincé mari zanor. Ekka riport gorí dile, ekka unlike mari dile, ekka riport gorí dile furai giyói. Híyan loi ite eén hoiyé de, uite eén hoiyé de, ite eén hoiyé de, saá foribó de añáttu ki, ailla dhoóñr né hattólor dhána dhoóñr? Añáttu saá foribó de ki, ailla dhoóñr náki hattólor dhána dhoóñr? Zodi hattólor dhána dhoóñr óiye de óile, ailla cóñço óiye de óile, ailla mane sula ari, sula cóñço óiye de óile hattólor dhána dile sula báñgi zaibo. Añáráttu cisí inoré buzí fara foribó. Ailláttu baré hattólor dhána dhoóñr ói no fare. Añára zeçé táikki, hítarar uottú añára hotá hoi no farim. Añára zettór takotwar óiyum, zettór fucála óiyum, zeén óiyum óiyum, ezzon mori bakigínor zan basa foribó. Yíanor hoóde ailla dhoóñr né náki hattól dhána dhoóñr. Duc óiye, Ki óiye dé, añárar bicí duc, ítara maijjé dé yián, ítarar bicí duc óiye, añára nuksan háiyi. Tará ebbe naák kotó táiyer añárar maitte maitte mari féladde bazi ókkol, en hoódde óileyo, óileyo mamela yián, toódde ki dé? Te naras noófan, nizor fuaré zai dhabáke fiça di, fua nizor íbaré dhám gorí fiça di, tattú na, taré naras nogorá foré, tui bicí gom fut. Kiyólla? Añára óiye dé hattol dhana. Kiyal gorá foribó. Añárar bóre tar sulá nobáñibo. Tar bóre mor sulá báñgi zaibói óide. Kiyá? Taré añára ózom óiye dé. Te añárar eçe ózom óiye dé noó. Ítattu decó asé, kanunó asé, sób kessú asé. Añáttu kiccú nái. Aró ho bosór de añáttu lati há foribó, yiáno Allah baade kiyé hoi no fare. Zetó aññí zoldi mehénnot goríyum, etó aññí lati háttu basiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.